Mi fuodd mam a'n nhad yn cadw'r Bwl am 28 years cyn i mi a'm gŵr Merfyn gymeryd drosodd ym mis Ebrill 1969. Dim ond 3 mis oedden ni wedi bod yn yno pan glywon ni fod y chwarel yn cau. Rwy'n cofio hyd heddiw y diwrnod. Codi yn y bora a mynd i gael y papur newydd o'r drws, roedd y gŵr a finnau wedi dychryn am ein bywyd. Be wnawn ni? 2 o genod yn dal i fod yr ysgol, a ninnau'n dibynnu ar y chwarelwyr rhan fwyaf am ein bywoliaeth. Sioc ofnadwy. Oedd y Bwl yn di tafarn braf i gadw. Dim twrw bach na mawr. Digon o hwyl yn gwrando ar yr hen chwarelwyr yn deud eu hanes yn eu gwaith, rhai eraill gyda'r nos yn codi canu. Hogia'r band yn dod i mewn ar ôl practis ac yn ymuno â nhw. Oedd 'na gymdeithas da yn y pentref. Wrth gwrs, pawb yn gwybod busnes ei gilydd, a pawb yn fodlon helpu ei gilydd. Siopa bach ar hyd y stryd fawr, rheini gyd wedi cau yn awr. Hyd yn oed y post office erbyn hyn. Mae cau Chwarel Dinorwig wedi newid bywyd pentref Deiniolen. Wrth gwrs, mi ddoth gwaith i'r pentref, ac o gwmpas hefo'r sgîm trydan Marchlyn, ond roedd llawer o Saeson yma hefyd yn cymeryd rhan o hynny. Mae'n bechod fod gymaint wedi gorfod mynd i ffwrdd i weithio a gadael eu teuluoedd ar ôl. Ond aros yn y Bwl ddaru ni am 10 mlynedd cyn colli'r gŵr, a 12 arall fy hun, 22 o flynyddoedd o atgofion hoffus iawn.